Consciously wi̱i̱dɛ gua̱a̱mɛ. Garɛ lot rɔɔdɛ. Kä mi tɛm mi ci wä jiääk thi̱n. Bi raa rɔɔdɛ thiec kuɛ la liŋu mi cä dui̱r mi dee nɔmɔ wä jakä wä bɛ jiääk inɛ. Gat nɔmɔ guɛc jɛ jɛn ta̱a̱ cieŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But kä society dan kä nɛy tin tëë mëë ci ja̱ŋ a tuɔɔk wä bɛ Nuäär bɛ ni kä Jubɛ kɛ 2013. Nɛy diaal dee kɔn ɛ car ɛ jiɛc a wä bikɛ respond to ja̱ŋ. Kɛ kɛ nakä kɔn in tämɛ. Tëë canɛ kulɛ kuɔt la kap kɔn kɛ ria̱th nhiali. Naŋ kɔn gaakiɛn duel wäl. Jak kɔn kɛ to̱o̱y kä hotel ti gɔw. Tämɛ kɛn ca U-turn wä lɛl tɔ ɛ kɛn nakä kɔn tɔ. The question is why? Where did we go wrong? Kɛ ɣöö mi ci kɔn rɔ̱dan bi thiec. Ci rɔɔdu bi thiec ji̱ raan. Ni ɛmɔ ta̱yɛ cäŋɔ. Ɛ ri̱wdan ti ŋuan cikɛ dap kɛ gaat ɛ tämɛ. Thaban ciɛ kɔn nɛy ti kɔn in canɛ bi raar. Tëëkɛ challenge ni ti ŋuan kua kɔn face. Kɔn nɛy ti kɔn in canɛ ben kä America, kä Australia, kä United States, kä Canada. Raar kɛɛliw. There is so many challenges ti kua kɔn face. Kɛ ɣöö culture ëë la te kɔn kɛnɛ culture nan canɛ ben thi̱n kɛ so totally different. Kɛ language duŋ gɔ̱rä kɛnɛ duŋ ro̱l kɛ wa̱a̱ni la lar kɛ jɛ wä tɔ̱ mi cɔal culture shock. For example, kɔn in tämɛ, tanɛ rɛy culture shock. Mi nyin kɔn diaal ŋuan tin jiäkiɛn. Kɛ culture canɛ ben thi̱n kɛnɛ culture anɛ wal kɛ gööl. But bi gaat kɔn tɔ kɛl kɛl tɔ bi survive tɔ ba ciaŋ rööl ɛmɔ ba kulɛ wä adapt ɛ kɛn. The same thing kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bä wä we can dee kɔn rɔ̱dan thiec. Where did we go wrong, gari? Kuɔn nɛmɛ cɛ bi te pek. Thilɛ ram mi dee imagine ɣöö ram mi ciemɛ bo̱dhol dee tetdɛ bi cuɔ̱ŋ nhial rɛy lɔɔkä mi naan. Ram mi ciekɛ Solomon Ta̱a̱ Dɔɔrɛ la liŋ yɛn wa̱i̱nikɛ. Ram mi ciekɛ kɔm cuɔr a lɛ̈k ɛ jiön a duŋ ja̱a̱ni nɛmɛ laarɛ jɛn kä mathɛrɛ mi duŋ di̱i̱t. Mi wee kän canɛ thuk kɔn nɛy ti te tëëk iti. Ca bi lɔ luäŋ ɛ gaat kɔn. Now ca U-turn lɛli kɛn diaal. Kɛn kua kɔn lɛ nä walɛ. Ɛŋa mi biɛ kulɛ tok kä community dhɔaran ɛ wee bi naar thiec wee, where did we go wrong? Kiɛ ciek ruac nan kɔl kɔn lat kɛ nhiam mi nan. Mi la nɛ ya argue, duel gɔrɔda mi la nɛ ya lat ɛ wee thing happen for reason. Thil mi la pär rɔɔdɛ tuɔɔk baŋ ŋuak la tuɔɔkɛ kɛ reason. Ɛ reason ɛ dee kulɛ tuɔɔk ɔ ma dee dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä jakä wä bɛ li̱w kɛ lia̱a̱ jiäämɛ. Kä ci naar ɛ thiec kɛ jɛ mɛ kuɛ la ɛ luɔt ŋukä. Kuɛ la wee di mi la ŋuak la tuɔɔk kɛ wee lar kɛ jɛ thilɛ mi dee tuɔɔk without reason. Ɛ reason nan ku dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä lɛ nään tämɛ kuɛ la reason diɛn. Bi ɣän ɣän Gatluak ci ma ta̱a̱mä. La da guɛc yɛ wä di naar thi̱i̱k ɣär. A cäŋ yes ŋa̱c jɛ wä community dan. Cɛ rɔ lo̱k kɛ lo̱w mi di̱i̱t nɛmɛ one of them. Ŋa̱c jɛ ni gua community dan kɛ jɛn politic ɛ ci rɔɔdɛ cuɔ̱ɔ̱th ci na rɔɔdiɛn lo̱w ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn thilɛ Nuɔ̱r community mi very strong kä Canada, thilɛ Nuɔ̱r community mi very strong kä US kiɛ kä Australia. I'm fully aware of it. Cu a thilɛ ram mi biɛ guiɛ wee dɔ̱ŋ ɣän naive. Kä mi nan tekɛ community dan. No. Ŋa̱c jɛ ni gɔaa. I'm not naive. But the question ɣöö mi ŋɔak la kukɛ tuɔɔk kɛ mi tekɛ luɔtdɛ kiɛ thing happen for reason. Kuɛ la reason in diɛn ɛmɔ nä dhɔranɔ. Kä yɛ mi tɛkɛ reason. Dee nɛ kulɛ go̱o̱ri di ɛ banɛ woc reason mɔ. Kä kuɛ la ŋa biɛ tuɔɔk. Yɛn ŋuɛ̈tni diaal ti dɔ̱ŋ bia ruaacni kä ti̱t wä liŋ, yɛn nyi̱ti kɛ gaarkun wuni kɔn. Society dan ɛmɛ go̱o̱rɛ ca̱r mi gɔaa. Kɛ ɣöö the more ci ram mi ciemɛ bo̱o̱th dhɔl cɛ ben rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ, bɛ more hatred mi di̱i̱t bɛ bi nyɔk create, bi nɛy ti dɔ̱ŋ ci dee li̱w, ba rɔ̱diɛn bi nyɔk lia̱a̱ kä ba rɔ̱diɛn bi nyɔk lo̱w kɛ lo̱w mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi gɛɛr ɛ lo̱w ci naar lo̱k kɛ jɛ ɛn tämɛ. Ku mëëdan mëë tuɔɔk ko̱r, for example, thilɛ wee ciɛ yɔl kä kɔ kɔn ji̱ Laŋkiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Thilɛ wee ciɛ yɔl ka̱n i̱ da̱a̱k kärɛw i̱ kɛ wee ciɛ läŋ now cɛ ben. Kä wa nyin in akɛ ja̱a̱ŋni. Cɛ tuɔɔk kä Wulaŋ. Jɛn ɣän ci tuɔɔk ɣän tämɛ kä Maiwut. Canɛ ŋa̱c ɣöö cɛ tuɔɔk lo̱ŋ kä Bentiu. Kɛ ɣöö la̱rkɛ yɛn nɛy ti i̱ kɛ Bul kɛ Dɔk kɛ ŋa̱a̱ni. Tämɛ tɔr ci tuɔɔk rɛy dhɔaran. But the question ɣöö nɛnɛ, if that is the case, ɣöö thing happen for reason. A reason a dee dhɔn muɔ̱ɔ̱n jakä ɣöö bɛ rɔ näk kɛ näk jiäämɛ, bɛ rɔ lo̱k kɛ lo̱k jiäämɛ. Wala reason in diɛn. Mi ŋɔak la tuɔɔkɛ kɛ reason. A reason a dee dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä jakä ɣöö lo̱k rɔ kɛ lo̱k jiäämɛ, ɛ bɛ rɔ näk kɛ näk jiäämɛ. Kɛ mi kua create ni ja̱ŋ ɛ reason in diɛn. Kä banɛ kulɛ jiäätdi, banɛ kulɛ ka̱m raardi. Fɛ ɣän ruac ɛmɛ latdä jɛ kɛ ɣöö kɛ 2016, 17. Thilɛ ram mi dee mɛ car kɛ wi̱cdɛ nɛmɛ. Ram mi ciek kɔŋ cuɔr alɛ. Ram mi ciek kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ram mi ciek kɛ ta̱a̱ dɔɔr kueth. A walɛ kɛn dee dho̱r kɔn dee na bi nä ɛ kɛn. Kuäär nɛy ti te mëëdan kɛ kɛn nɛy ti te nhiam kuäär. Tëë kuanɛ la guɔ̱ɔ̱rnɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi canɛ ro̱o̱dan bi thiec kä community dan a ɣöö how nɛy tëë kua ko̱r lɛ tɛr mëë ca Nuäär mëë ca la̱t ɛ jiäk. How a walɛ dee U-turn wä lɛl kɛ kɛn kua Nuääri tëë kɔn tëë ci kulɛ duɔth. Tëë la jäl kɛɛl kɛ kɛ. Ranidiɛn ca moc buɔ̱t ci buɔ̱t ɛ gɔaa na cɛ loc ko̱o̱r kɛ kɛn kualɛ bi nääk kɛn ɔ. Why? Kɛ ɣöö if thing happen for a reason, then dee Nuäär rɔɔdiɛn thiec. La guɛc jɛ ɣöö dee Nuäär rɔɔdiɛn thiec ɣöö mi ŋɔak tuɔɔk kɛ reason, kuɛ la reason in diɛn. Ma jak community kä bɛ rɔɔdɛ lo̱k kɛ lo̱k jiäämɛ ɛ bɛ rɔɔdɛ luɔ̱c jɛ. Ɣän gaat kua̱k ɛ päl. Kuɛ cä lɛl ɛ ruac kɛ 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 kui̱diɛn. But kä community dan kɔn Nuääri ti kɔ̱kiɛn, especially yiëë kɔn ɛ ti kɔn ti raar. Mëëdan kɛ kɔn source of their income. Mëë luäŋ kɛ ko̱r kɛ kɔn. Nɛy tëë kuakɛ support kɛ kɔn. Hel ɛ mi canɛ dui̱rɛ kɔn ɛ reason ɛ ku gar lɛ lɛl ɔ kiɛ mi dɔ̱diɛn. Kiɛ ŋa̱ri nɛ mëë tɛr kɛ ko̱r ca ko̱r tɛr kɛ lɔcdiɛn. Tɛkɛ duŋdiɛn mi te lɔcdiɛn go̱lä. Kuɛ reason kɛl. Mi cä dee mi liŋ ɛn Galuk ɛmɛ. Ɛ reason la lat kɛ kɛn. Ɛ yɛn ci mɛ ruac mɛ bo̱o̱th dhɔl. Ɛ Riek Machar, Riek Machar bɛ wä nɔ Bentiu. Kä Kiir ɛ lar Salva Kiir bɛ wä ni kä Bahr el Ghazal. Ciɛ reason mi dee lat ɛn mɔ. Ko I don't see it. Ciɛ reason. Kɛ ɣöö Ja̱ŋ tɛn nɛy ti la wee. Ɛ Salva Kiir ɛ ram mi jiääk, ɛ ram mi jiääk. Ɛŋu guɔ̱rkɛ yɛ Ja̱a̱ŋkiɛn? Yes, Salva Kiir guɔ̱rkɛ yɛ Ja̱a̱ŋkiɛn kɛ ɣöö agenda lätdɛ ni agenda duŋ Ja̱a̱ni. Mi ci Ja̱a̱ŋ dee ka raar bɛ jiök wurɛ mi wi̱i̱ wä lɛl nɛ bi Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɛy. Nɛmɛ ba naŋ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. We know that. But ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ci mi kua̱c nɛ na mi bo̱o̱ri na Solomon Ta̱a̱ Dɔɔri. Na kɔaŋ cuɔr a lɛni riet kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ ba wi̱cdɛ riet thɔŋä ba wi̱cdɛ nyɔk riet thɔŋä. Na ŋuɛn miny tuil ba kuany la deputy walɛ run ba kuany la governor run ba yuɔr piny run ba lɛl di. Dee raan yɛn du Riek Machar. But kuɔ pälɛ tha̱a̱ŋ nɔmɔ kuɔ nɔmɔ la guɛy ciɛ jɛ reason. Kuɔ ɣän kɛ luk ɛ tämɛ dhɔra mi naan ci ciɛ ma̱a̱ri diaal dee wä na̱c ca̱a̱r i̱ kɛ wee ca wee i̱ ca ŋä support ɛ kɛn. For what? But then ruacdä min kula ruacdä min di̱i̱t. Wee kä kɔn community as a large. If thing happen for a reason, a reason in diɛn ma ja̱a̱ŋ dhɔn wärä kä bɛ cu yin mɛ. Ɛ jɛ lia̱a̱ni ciaŋ ɛ ca ŋa̱a̱nä ɛ ca ŋa̱a̱nä ɛ rest in peace ɛ ci ŋa̱a̱ li̱w ɛ ca ŋa̱a̱nä ɛ ci ŋa̱a̱ li̱w ɛ ci na yiëë wanɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdiɛn kɛ mi tok ja̱a̱ŋ. Why? Ɣäni ji̱n yɛn ɛ mäthniku yɛn ɛ gaatku. Yɛn ɛ nɛy ti la ja̱l ɛ kɛɛl. Mɛr rɔ̱dun thiecä. Kɛ ɣöö mi ci kɔn rɔ̱dan bi thiec nɛmɛ. Carɛ nɛ. Tämɛ Ta̱a̱ Dɔɔr Kueth. Bä rɛy lɔkä bä use ala example. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Wur mi cɔal i̱ Gatkeek To̱l Ciɛ. Kɛ kɛnɛ nyieeny kɛ ja̱a̱ŋni tämɛ ca U-turn ca lɛl. Tämɛ bikɛ tekɛ nɛɛkiɛn bi gar kɔ̱kiɛn bikɛ tekɛ nɛɛkiɛn bikɛ cu yiëëth bi luuw mi di̱i̱t rɛy lɔɔkä mi ken mi tuɔɔk ni wen. Bɛ tuɔɔk nyɔk kɛ ɣöö bi ɣɔw te gurum da̱ŋ rɛw ti kulɛ yiëëni kɛn kɛ mi ya thar rial kɛn ɣä Barkadhɛl. Carɛ gɔaa nɔmɔ. Bɛ kulɛ mäni nɛy. Ɣän ɛ jɛn question nan go̱o̱rä wä bä ka̱m yɛn ɔ. Mi ji̱ ram pay ben. Mi ken ruac nan ca lat ɛ dɛn tɔaŋ mi ker yɛ lim. Jupɛ nɔmɔ cä gɔaa. Cɛ jɔɔc wä tekɛ group mi ci rɔ nyɔɔr rialikä. Mi go̱o̱r wä kä ŋa̱r kɔn tekä thi̱ji̱n kɛɛl kɛ Gat Macar kɛ Gat Macar puɔ̱nydɛ dee kä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ruac mɔ jal lat kɛnɛ, jal lat kɛnɛ. Mi kiri ɛ liŋ kä dɛn tuaŋ nin kä jal lat kɛnɛ tämɛ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc bä. I don't know dɛŋ nin kua̱c lɛ bä jiël a ɣöö thuuk kɛ ruac. Cɛ jɔɔc ɣöö ɛn tämɛ kä Nuääri ca mi ciek ɛ duŋ 2013 ca nyɔk loc thi̱n ɛ kɛn. Mëë kuanɛ dee gui̱cni ɣöö wur yɔal kun puɔ̱nyni ŋuɔ̱n ɛ mäthni. Cäŋ mɛ cɛ rɔ la bä nyɔɔn nuɛn ɣän ti̱ti̱. Ɣöö mëëdan yɛ ja̱a̱ŋ yɛ kä luee. Mëë ci ja̱a̱ŋ ca ja̱a̱ŋ mëë ca ja̱a̱ŋ ca kä jiön a ŋuɛn min tui̱li na ŋa̱a̱ni gar diaal ɛ kɔn ɣöö ji̱n tämɛ. Riek Machar ya lo̱ ya lo̱ ya lo̱ Nuääri diaal. Den ɛ käm ni yɛn tämɛ den nä. Cäŋ ni raan yäŋ ni dɔw kiɛ dee yɔt. Mɛ ku wä Nuäär wee lo̱ ben thi̱n. Mëë ca ben find out. Ci Salva Kiir ben find out ɣöö nɛy tëë kɔn gua̱l kaŋ ni jɛ nɛy tëë kɔn gua̱l go̱o̱r yio̱w baaŋ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ ɣöö ti ci duɔɔk kɔn ti. Kä mɛ gul ka nhök yio̱o̱ni ni kɛn. Kä Nuääri ni thuɔ̱k kä kɛn ci wä kɛɛl kɛ Riek Machar. Ɛn tämɛ jal luɔc kɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛ ɣöö Salva Kiir ɛn tämɛ cɛ thil luaŋ. Nɛy ti kɔn kuany nyin kɛ la̱t in tämɛ kɛ ja̱a̱ŋni kɔn ca rɔ kulɛ tɛɛ jɔɔdɛ. Ja̱a̱ŋ in tɔ̱ɔ̱n tämɛ ca kɛ kɔn ben. Cɛ tekɛ nɛy ti ca kɔn ben rɛydiɛn ɛ wee ɛ nuääri ti kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ ɛ wee yɛn ɛ. Gar ti kɔn te kä thi̱ji̱n mi canɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r thilɛ nuäär mi dee ben. Nuääri kɛn diaal nɛn ɛ tämɛ mɛ bo̱o̱th dhɔli kɛn te rɛy lɔɔkä ɛ nuääri diɛn mi ben bi wä kä Jubɛ. Ji̱ käny diaal akɛ juɔc dɔɔr kä Nathir. Rol Pangak. Thilɛ ram mi te thi̱n nuääri diaal tekɛ rɛy yiëri. Mi ca lät kä duɔ̱ɔ̱r yom a ca thil ram dee mer ben kä Jubɛ. Jɛ ruac a lat ɛn ɛmɔ. Kualɛ kui̱ mi a la̱r yiëë den tɔ̱ɔ̱ŋ ruac ɛmɔ ni̱n. Ɛ jɛn tekɛ tɔ li̱i̱ŋ yɛn kɛ tɔ. Ɛ ɣöö ɛn täämɛ cɛ tekɛ group mi ci rɔ jiɛc kä Jubɛ mi go̱o̱r ɣöö i̱ derɛ Riek Machar. Kɛnɛ gaar kɛ ti kɔn tekä thi̱ji̱n i̱ dee kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ku la ɣöö ŋa̱c jɛ tëë ja̱ŋ dee gui̱i̱ŋ gua̱a̱mɔ. Ti la guɛc kɛ nyin kɔ. Yes. Nathir te ni ja̱ŋ thi̱n. Yes, rɛy lɔkä te ja̱ŋ thi̱n. Pangak inɔ a wänä kɛ Bentiu. Ku la wä na̱a̱kɛ. Na̱a̱kɛ ɛn ga̱ri. Kuɔn South Sudan ŋa̱c jɛ tëë nuääri ti ŋuɔ̱t lɔc jɛ ni nɛŋ nɛŋ. Ɛ dɔ̱ŋ i̱ wec ɛ puc. Kɔn a gɛ luŋni tëë ci lɔcda thuɔ̱ɔ̱. Ni mëë banɛ jɔny nuääri. Ɛ banɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r kɔn ɛmɔ. Kɔn nɛy ti kɔn ci lɔcda thuɔ̱ɔ̱ te ŋäcnɛ ɛ wee thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱ wec mi cɔal i̱ South Sudan. Mɛ tɔ̱w nɛy ni, mɛ tɔ̱w nɛy rɔ̱da. Mɛ bit kɛ nɛy lɛl ni nyin kɔ määthɛ. Ɛ wee ŋäcnɛ ɛ wee tɛ nuääri ti ŋot lɔcdiɛn ti guɛc kɛ jɛ wee ɛn South Sudan i̱ wec ɛ puc. Ci raan dee nhɔɔni wee bɛ mi ciek ɛmɔ la̱t kɛ mɛ bo̱o̱th ɔ rɛy lɔɔkä. I̱ bɛ la̱t ram mi ŋäc ŋɔa. Ciɛ mɛ la̱t kɛ kɔaŋ i̱ bi ciɛ muɔɔri bi tha̱a̱ŋkiɛn naŋ bi tha̱a̱ŋkiɛn wä nööŋ bikɛ bi jiöön nɛy tɔ̱ bia rɔ̱ nɛy yɛn ɛ kɛ ram ciɛ ɣän Galuk. Ciɛ dee la̱t. Ciɛ ɣän ciɛ dee lɛl ɛ wee ɣän bä rɔɔdɛ moc kɛ group. Mi bi wä nyieny kɛ nɛy ti ken jɛ ni liŋ wä ɣän bä nyieny kɛ nuääri kɛ ɣän nuääri ken kɛn ni liŋ wä South Sudan. Cɛ da̱a̱ mɛrɛ wei no. As long as lar majority jɛ wä no tɛ ni mi tɔt mi nɛm nɛm mi ŋot, okay. Bi nɛ go along with it. Ci rɔɔdɛ bi moc kɛ mäc bi na wä nɛ lɔrä ba no. Ci ma lat kɛ ma bo̱r kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Solomon Taydɔr kɛ Uber wäl nyääni kɛr kɛ to̱l ciɛni. I̱ kɛ wee tɛkɛ nuääri. Ciɛ kɛr kɛ to̱l ciɛ reason dɛ ɛ wee Salva Kiir i̱ nyan. Ca bi luäŋ. Ciɛ kɔn lɔw dee bi luäŋ. Okay. Ɛ wee canɛ bi luäŋ kɔn lɔw. Ɛ jɛn dee waŋ ni laŋkiɛn. Ɛ jɛn dee ni gaat diaal kɔn i̱ ci li̱w. I̱ kɛ wee tɛ Salva Kiir mi ya luäŋ. Kä ŋuc ɛ ku tekä Jubɛ. Ram ciɛ wee cɛ bi lɛl. Kuɔ ŋa̱c jɛ wee tɛ nuääri ti ŋu lɔcdiɛn nɛŋ nɛŋ. I̱ dɔ̱ŋ i̱ tɛkɛ i̱ South Sudan i̱ ŋot ɛ wec yɛ a tëë nɔ. Ku la wään te mɛ kɛ kɛn consequence ni kɛn tɔ̱rɔ̱. Dhol tɔt i̱ cɔl i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. I'm very sure bɛ wec nuäärä bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r run. A wan kɛ jam. Ɛ bɛ dɔ̱ŋ ɛ bɛ tem ba lät kä kɛ. Bi mi cir ni ɛ kɛ duŋ Salva Kiir ɛ dan bɛ rɔɔdɛ nyɔn i̱ tuɔɔk. Mɛ jiö ja̱a̱ŋ yɛn. Kä ti ci ben kɛɛl kɛ kɔn ti kä mi gul ka mi yio̱o̱ni ni kɛnɛ. Gar mɛ tekɛ thiec jɛn ɛ cie min ca lar ɛ dɛn tuaŋ mi nɛ. Mi ci nɛ la ruac kɛ kui̱diɛn. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ciɛ wee ca ilok. Ciɛ wee ca ilok. Kuɛ la wee mi ci majority. Ci majority of Nuääri tɛ rɛw di a rɔ̱diɛn la̱thi̱n. Word mi cɔal i̱ mal. Kɛnɛ wee South Sudan rɛw ɛ ti. Ba dhɔn Nuääri ba thuɔ̱ɔ̱ni piny. Kɛ ɣöö ɣän ni ɛmɛ ku gua̱ndɔɔŋni kɔn kukɛ tey. Ka mëë liŋ ɛ ɣöö raan mi na̱k ni ji̱. Ɛ ji̱n bi kulɛ wä kä ram mi naan ɛ ku ji̱ lɛ nä. Biɛ wä jiök wurɛ ban te mal. Ka mëë liŋ liŋ yɛ kä Nuääri tämɛ ti. Thilɛ kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. A ɣöö raan ni mëë la lar kɛ jɛ mëëdan ɣöö nɛnɛ Nuäär la wee mi ca gat ëë ca nä ɛ gat gua̱n bɛ wee ba cuɔl wei. Gat ëë different gat. Ëë different. Mi cual wei ɛ wei ɛ mɛ cual wei ɛ ciekɛ wee Junub Sudan. Tɛ ta̱a̱dɛ gölä. Te mɛ kua̱t ɛ dhɔn Nuäärä jakä thukɛ kɛ wäni da̱a̱r rɛw. I̱ mal. Kɛnɛ ɣöö i̱ name i̱ cɔal South Sudan. I don't know. Mi kuɛl a ɣöö majority of us. Nɛy ti ŋuan ni kɛ rɛy Nuääri ɣöö dɔ̱ŋ ken kɛ kuën. Kɛ ta̱a̱ la kua wi̱i̱ ti nɛy ti gööl kua create kɛ jɛ. I don't know. Kɛ ɣöö kä United States mëë tɛkɛ 13 colony. Mëë ken kɛ nia wi̱i̱ ken kɛ nia state ni cɔalɛ kɛ colony. Cuɔ British cuɔ jiök kɛn. Ɛmɛ la liŋ yɛn ɛ tɛ wä ni a kulɛ bi la kä move ni do or die. Bɛ kä nɔmɔ ɛ wä kɛn 13 colony ɛ British. Either ŋuɔ̱ni wä bɛ na nä kiɛ 13 colony ti ba kɛ create la wei. Bi wä wulɛ wä te mal after. But tämɛ ci Nuäärä rɔ la̱k kä two word ti Kuoth ɔ Nuäärä destroy. Word mi cɔal i̱ wä South Sudan kɛnɛ word mi cɔal i̱ mal. I don't know why bɛ thi̱n ɔ. Ɣän kuɛɛr lɔtdɛ. Kuɔ ciɛ bi lar i̱ bɛ kä guur dɔŋ ɛn ɛ gua̱a̱r dɔŋ. No. Ɛ clearly not true. Okay. Wɛy kɛ ɛn tämɛ la ka bi ci mɛ pay mɛ bo̱o̱th dhɔl ruac panɛ jɛ. Ɣän bakɛ mal. Jɛn ɛ ya kɔl ɛl kɛn gar diaal. Bi raan bi rɛy Nuäärä. Cɛ gar ku jɔl inä cäŋä bɛ na bi jiök bakɛ mal. Kɔŋ cuɔr alɛ bakɛ mal. Ŋuɛn min tuil bakɛ mal. Ɛ mal in diɛn kä kulɛ bi dee kulɛ bi nɛn i̱ gaat kulɛ bi juɔc dɔɔr duël i̱kiɛn. Bi dho̱rkiɛn bikɛ cua̱th. Bi kulɛ ben bi kulɛ bi wee mal ɛ mal in diɛn. I don't know. I don't really know gua̱a̱ bi mal ɛmɔ thi̱n ɔ. Kuɔn nɛy ti te nyuur ɛ dhɔriɛn i̱ wän mi̱thkɛ ŋa̱rkɛ la̱tkɛ nyinkiɛn bikɛ bi moc kɛ ko̱r bi kulɛ wee mal mal in diɛn. But bä kɔn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Canɛ cuɔ wee ɣä bä. Ko mäni ɛ kɔn nɛy ti kɔn ti raar ci min kualɛ thi̱i̱n yɛ ruac mɛ ruac jɛ kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Where did we go wrong? Kuɔn nɛy ti kɔn ti kuanɛ la kamni kɛ ria̱th nhiali. Lul Gatkuɔth. Pa̱a̱r Kuɔl. Ŋa̱a̱ni kɛ kɛn te mi kua kɔn ɛ nöök walɛ. In the name of peace. Mi ca käp ca la wi̱i̱diɛn. Ɛ cɔl ɛ bi raan ro̱o̱da jiɛc ci mɛni an ɛ Lul Gatkuɔth. Cɔl ɛ Nuɔ̱ɔ̱r society. I̱ criminal. Kä ŋäc jɛ ɣöö na̱k kɛ nikɛ. Kä jɛn ëë ca pay lɛl kɛn wanɔ. Di nöö ca go̱o̱r dho̱l mi duŋ tiit. Pay bi jiɛn yɛ kä America wanɔ mɛ. Wee di na̱a̱c ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n inä. Ku la ɣöö di. Kä kɛn i̱ mal ɛmɔ tekɛ thi̱n. But then question min di̱i̱t wee kä ɣöö Nuääri. Go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ̱dan thiec gɛr. Mi la latdä jɛ gua̱a̱th mi cä rɔɔdä jɛ process thi̱n. Where did we go wrong? Ku naath mi ci naath thiec gari. Mi ci naath thiec ni ɛn tämɛ kä US government kiɛ kä Canada government kiɛ kä Australia kɔn nɛy ti kɔn te raar. Mi la nɛn ɛ law ti ca go̱o̱ri wal 100 years ago. Ba mi cuali amendment. Ba bi nyɔk kɛ lel. Either ba duɔ̱ɔ̱r ba mat thi̱n kiɛ ba bi woc. Ku law mɔ ba bi review. Tɛm mi jiääk thi̱n, tɛm mi gɔaa thi̱n, mi tɛm mi ba mat thi̱n, ba mat thi̱n, mi tɛm mi ba woc, ba woc, ba woc ca amend. Ɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ society mi dee cieŋ without ɣöö ba ŋɔak bakɛ review. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö wa thing happen for reason. Reason ëë dan ɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ law mɔ tëëkɛ reason ɛ. But now we can even amend this law. A ɣöö this law, there is something good about it mi ba nyɔk kɛ muɔ̱t, or there is something wrong mi ba nyɔk kɛ woc, mi ba kulɛ nyɔk kɛ moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Ba review. The question is, ɣöö nɛ kä society dan kɔn Nuääri. Gar ni kä Ga̱a̱c Tut. Ni kä ŋa? Thilɛ ram mi ci revision mëë lɛl ɛ ɣöö why? Mëë cu wur mi cuali Nyuɔn Ba̱ny cuɛ cuuny ɣöö bɛ wä kɛɛl kɛ Gäräŋ. Kä cuɔ Ga̱a̱c Tut nääkɛn. Why? Tämɛ jɛn ɛn yɛr ɛ bä nyɔk kam Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Gar kɔn diaal a cuŋ raar rɔɔdɛ kɛ guɔ̱r mi duŋdi̱i̱t. Bɛ kulɛ ɣä luny jɔw kɛ cuat cuat. Bɛ Nuääri bɛ kɛ ben nä. Why? Ram mi ci Kuoth ɛmɔ cië mɛ ta̱a̱mɛ ɣän Gatluak. Ŋɔaŋ cä pi̱i̱ rɛydiɛn, ŋɔaŋ ci ti̱kä lɔ tini mi bo̱o̱r rɛydiɛn. I know ram mi ŋäcni derɛ wee wa ciɛ Gatluak ruacni ɛn baŋ. Okay, that's fine. Ɛ ruacdun ɛmɔ. But ɛn ti̱ŋ cä kɛ nɛn ni mɛ ɣän gat mi tɔt. Cä dɔ̱maacdiɛn lɛ ben yɔ̱t. Thilɛ jiɛɛr rɛydiɛn. Thilɛ wä lään gua̱a̱r dämɛ yɔ̱ wä lään thi̱n. Cä pi̱i̱ni ɣän gat mi tɔt tämɛ ya wur mi di̱i̱t. So tɛni mi tɔt mi ŋa̱c rɛy kä tɔ̱rɔ. Cä ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn cä lɛ ben lään. The same thing like you. Garɛ dee you kään ram mi kɛl kä society mi dee na thiec. Where did we go wrong? Kuoth dhɔn Nuäärä. Ci Nyuɔn Ba̱ny la cuŋä ni tetdɛ nhial ni. Walai Gaa-jaak ti, Gaa-jaak ti run. Mac dee mi cual RPG mɔ ba lɛl ni run. A gat Nuäärä. The same Gaa-jaak dee kɔn te ca ni. Ci Lul Gatkuɔth yɛ ben raar rɛydiɛn. Cɛ bi lar ɣöö Nuääri, Nuääri ti criminal ti di ba kɛ ni. Kɛn Gaa-jaak tëë kɔn tëë na̱k kɛ nyuɔ, jɛn SPLA mëë kuɛ tuɔɔk wä bɛ Nuääri bɛ kɛ ni. Ci Lul Gatkuɔth ben raar thi̱n. Ɛ Lul Gatkuɔth derɛ kulɛ cier ɛmi. Kärɛ piith ciek ɛmɛ cä piith. Kuɔ̱k ɣän ca dap thi̱n rɛydiɛn. Ka̱n ko̱r ɛ luäŋ. Cuɔ ko̱r ɛ lɛ bä luäŋ. Cuɔ rɛ lɛ ni jiɛɛn thi̱n. Cä wä lään dɔɔr cä wä dee ŋuan yɔk ɛ wä nɛn. Mɔ dee Lul Gatkuɔth kulɛ pen ɣöö derɛ lään ɔ. Ɛ lemu. Ma dee ji̱ kulɛ pen ɣöö derɛ lään ɔ ji̱n dämaar kiɛ nyimaar ɛmɔ kɛ ɣöö majority of you ci ka mäni di̱t. Mëëdan kɛ nyeri tiɛɛni la juɔc kɛ SPLA ba kamni dɛy mäcni. Mäni mɔ ci rɔɔdu bar dɔɔr ca ilɛ wä kuɛn tämɛ ci lɛ wä tini gaatku tha̱a̱ŋ in tämɛ kɛ li̱w rɛy kuur. Ɛ jɛn the same cycle. Ɔ ci Nuääri lɔɔdiɛn jiääk, ci Nuääri wä kui̱mɛ, yi wä kui̱mɛ, bi kulɛ bä nyieny kɛn kä rɔɔdiɛn. Ci ko̱ri rɛy di̱t ɛ tɛn mëë la tɛrɛ kɛ ŋa̱t ɛm. Kunɛ gat ti tiɛɛni ni. Rol ka ja̱a̱n a la ni la nɛɛni kɛ. Kiɛ rɛy lɔɔkäni mëë la yieth ɛ thiali. Kä na nyany ɛ tuuk. La nɛnɛ nikɛ ɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Dɔ̱ŋ bi nɛn te rɛydiɛn ja̱ŋ kɛl. Why? Why the same cycle? Kuɛ repeat rɔɔdɛ over and over and over and over again. Why? Ɛŋu thiee ram mi ci rɔɔdɛ ni thiee rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri? Gari. 1970, 1960, ca böö, no, 1940. Ca böö dieu ca lo̱o̱ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Cu böö dieu. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ yɛn gaat mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ. Mɛrɛ ram mi di̱i̱t thiec yɛ. Gari ɛ böö dieu. Mëë cuɛ thil rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mëë cɛ lɛl cuɛ kulɛ wä ji̱n mi tɔt. Mi cɛ gɔ̱r kä wa ji̱n kä Jubɛ ɛŋu? Na Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ kɔn ɛ te kɛl kɛ böö dieu. Kä Katum ca böö dieu ya ɛ go̱r. History mi cä mɛ li̱eŋ ɛn ɛmɔ. Ku Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn la wä mat kɛ jääŋ. Cuɔ böö dieu cuɔ isolate. Amäni mëë ci böö dieu mëë cɛ guic cuɛ rɔ mat kɛɛl kɛ gar kä Jubɛ. Kä cɛ cua wur mi bum kɛ ɣöö luäŋ a ɣöö bɛ riet. Lakin the question is why? A jɛn ɛ ci bi tuɔɔk gar kuɔ guäl. The same thing. Kä gar kuɔ guäl. Cuɔ rɔ bi say kɛɛl kɛnɛ Abel Alier. Na kɔn duɔɔni bɛ cu lɔ bi ciaar nɛ kɛ duɔɔbiɛn. Na ŋa̱ni bi nɛy ti ciaar nɛ na da̱k dee bi ciaar nɛ. Why? So a ɣän kɔn kä society dan mi ji̱ ram pay ben mi tuɔɔk jɛ nin. Duel gɔr mi ci nɛ wä thi̱n. Ya lar kɛ jɛ thing happen for reason. A debate mi la te nɛy nɔmɔ a wee ŋuak thil mi la pär rɔɔdɛ tuɔɔk baŋ la tuɔɔk kɛ reason. Mi tɛth ni lɔcdu ɛ ɣöö tɛkɛ reason mi tɛth lɔcdu kɛ jɛ. Mi ci lɔcdu jiääk ɛ walɛ ɛ ɣöö tɛkɛ mi jiääk lɔcdu. Ci lɔcdu cɛ rɔɔdɛ pär jiääk ba. Tɛkɛ reason mi ci lɔcdu ja̱ jiääk. Bi rɔɔd wulɛ thiec kä kuɛ la reason in diɛn ma dee dhɔn nuäärä. Mi tɛkɛ mi ca röm ɛ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kamädiɛn. Bi dhɔn nuäärä. A jɛn bi rɔɔdɛ bi näk kä rɔaadɛ. Kɛ mi röm kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri. Why? Ɛ reason in diɛn. Ciɛ gar ci ciötkiɛn gɔ̱r kä nɛmɛ. Kɛ kɛn gar tëë kɔn ɛ la kɔn ŋa kap. Mëë ca duŋ ja̱a̱n ni nɛn ɛ wä jiäkɛ banɛ kap kɛ ria̱th nhiali. Go̱o̱rɛ wä wanɛ, okay, banɛ jäk i̱ yio̱w. Ci gat ɛ te juey ta̱a̱ dɔɔr kueth. Jɛn telephone. To̱o̱ jɛn kɛ gar ɛ la cual rɔ ji̱ ruɔ̱n nath. A diɛw yɛ ya kuɛn ciek kɛn kä ŋa̱t däm kä Katum. Dee la ji̱n ta̱a̱ dɔɔr kueth nan dee ruac ruac nan. Mëë lat ni wöör run nath a jɛn the general, the first general. Kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëë ruac ji̱ kɛ kɔn ji̱ run nath. A jɛn general yɛn ni. Ku pälɛ wee Jinub mi. A walɛ a jɛn ram mi dee bɛ wee Salva Kiir wa yiëë. Why? Bi rɔɔdu thiec ji̱ nuäär. Kɛ ɣöö cuɛ ku päl ɛ ɣöö nɛnɛ tɔ̱ ɣöö South Sudan da̱a̱tu yɛ päli. Ɛ jɛn ram mëëdan ɛn ta̱a̱ dɔɔr kueth mi tëëkɛ general mi dee cɔl i̱ general. Mi dee lar ɣöö i̱ cä ro̱l nuäärä cä i̱ bi ɣɔw tëëkɛ mi cual i̱ ro̱l naath. Mi ba cɔl i̱ general ɛ ta̱a̱ dɔɔr kueth. Ŋa̱ckɛ jɛ ga̱ri diaal ɛ kɔn ɛ tekä United States ku ɛ general liɛn ni. Ɛ walɛ ta̱y dɔɔr kueth mëë la general ro̱o̱l nath dee cɛ rɔɔdɛ bɛ kueth. Ni kä ɣöö ro̱o̱l nath ni kä ɣöö South Sudan. Kiɛ, I mean, ni kä ɣöö SPLM-IO na cɛ wä lar ɣöö Salva Kiir wä yiëë i̱ Dinka wä yiëë. How? Mi ŋuak tuɔɔkɛ kɛ reason. If thing happen by reason or for reason. Kuɛ la reason in diɛn. Ma dee kɔn rɔ̱dan thiec kä society dan kɔn Nuääri. Gari, thing happen for reason. Kä ta̱y tɔɔr kueth mëë dan a ji̱ ram mi kɛl kä gaat Nuääri mi tekɛ guɔ̱r mi kɔn ɛ lar i̱ ro̱o̱l Nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ ɛ rɔ̱a̱dɛ. Ku kɔn nyan rɔ bi liŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ lɛl ɛ ŋuäni nɛy kɔn ɛ kɛ luŋni tëë bi nɛn kɛ juak. Ci nɛy lar ɣöö no kɔn ɛ South Sudan. Thilɛ gua̱a̱th bɛ kɔn naŋ thi̱n. Lakin ŋuäni ɣöö banɛ wä kä region ni. Bi nɛy te wä cuɔ̱ŋ ɛ region diɛn. Ci mi ca lɛl mëëdan ɛ te wä dhɔr mi cɔal Yugoslavia. La nak rɔ̱ kɛ nöm ni ci nak kɔn rɔ̱dan kä South Sudan. Cuɔ̱ŋ kuɔk thi̱n ni te wä kɛ unity, cuɔ̱ŋ kuɔk thi̱n, cuɔ̱ŋ kuɔk thi̱n. Ni kɛ 1940. Jɛn ɛ tuɔɔk ɛ ko̱ri. Ni kɛ 1940. Mëë ca bi gui̱n ɛ 1991 wänä mi. Ca wa kar ni mi ya bi luäŋ. Mali yɔ ɣän la ta̱a̱ kɛ allergy kɛ jɛn wukid, mɛ tɔ̱ kɛ juay tɔ̱ pay ben. A la däk ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ biaŋ nɛn ta̱a̱ ruac mi thilɛ juey lakin ta̱a̱ kɛ allergy. So mëë ca guic kɛn ɛn dhɔr cual Yugoslavia kä Europe. Gari ni mɛ ya bi luäŋ. Na ni kɛ nak kɛ rɔ̱diɛn ni kɛ 1940. Ya wa i̱ ji̱ wec muɔ̱n i̱ give up. Ya wa ya bi luäŋ ɛn wec cuɔ̱ɔ̱ŋdan ni tɛ wi̱i̱ bäkɛl. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan ni bäkɛl ɛ bikɛ la wi̱i̱ bäkɛl. Ɛ kɛn la yɛn football ni kiɛn a gui̱i̱n tämɛ kä Europe. Kɛ team ni go̱o̱li kä mëëdan cual kɛ Yugoslavia. Ɛ jɛn mi ciek mɛt lɛ rɔɔd rɔ South Sudan. Lakin mi nueeŋä nɛmɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö ta̱a̱ dɔɔr, ta̱a̱ dɔɔr kueth. Ci yɛn nɛy dee kɔn ɛ te kä United States. Tɛni män kɛnɛ wuni ti ca rial kä ɣöö ɛ walɛ. Ta̱a̱ dɔɔr kueth ba la jɔk kä yio̱w. Mi tëë gat mi ti tëë kɛ juey ba naŋ duel wäl kɛ ɣöö ɛ general kɛɛl rɛy Nuääri mi ciɛ lar ɣöö bi ɣɔw te mi cual Nuäär nation. Bi Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ kɛ ɣöö duŋ ja̱a̱n ni nɛmɛ ca bi luäŋ. Ɛ ta̱a̱ dɔɔr kueth ɛ jɛn general, the first general. Okay. Now all of a sudden ta̱a̱ dɔɔr kueth ɛ jɛn ci bi lar ɣöö thilɛ ɣöö mi ciɛ Salva Kiir, thilɛ ɣöö mi ciɛ kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ wä yiëë, ja̱a̱ŋ South Sudan. Bi rɔɔd wulɛ thiec ji̱ raan, where did we go wrong? The same kɔm cuɔr a lɛ jɛn ɣän la ŋa̱r lɛl ni jɛ la nyin cɛ rɛ nyin movie ni. Kɔn ma kuec lueek. Kɔn weri mi ca nɛ bi thun ni mi. Gaat kɔn. I don't know kɔm cuɔr a lɛ mi tɛ gaat. Ka gaat kɛ mi ni. I don't know. Let's say wä tɛ gaat. Ɛ ruac ɛ kuɛl ɛ lar jɛn kɛ thokdɛ ɛ wä nɛmɛ ɣän kɔaŋ cuɔr a lɛ. Mi ka̱n ɛ tim ɛ ka̱n ɛ la̱t ɛ nɛmɛ. Ca bi lɔ luäŋ ɛ gaatkä. Tämɛ jɛ nɔn kuɛ Nuääri kuɛ wi̱diɛ lɛ dua̱c piny. Lo̱k wä ba rɔ ka̱m raar ɛ ri̱k ɛ nɛmɛ. Bi rɔɔd wä thiec wä ruac yɛ dan ɛ kuɛl ɛ lat ɛn ɣöö nɛmɛ mi wee kän kärɛ luäŋ ca bi lɔ luäŋ ɛ ga̱a̱rkɛ cɛ kulɛ wäni. Ma bo̱o̱th dhɔl. Ma bo̱o̱th dhɔl ya ga̱a̱rkɛ ya thu gat ni ruac yɛ kula kɛɛtdɛ. Ma cual kɛ jɛ ruac yɛ kɔn weri ŋäc kɔn lɔtdɛ. Wee gat mi ciɛ cɔl i̱ ŋu, ciɛ cɔl i̱ ŋu ŋäc i̱ lɔtdɛ. Kɛɛtdɛ ɛn i̱ ruetdɛ ni yɛ man kɛ jɛn kual cɔl i̱ jɛ ruac yɛ. Ca nɛ jam. Mi ŋuak mi la tuɔk kɛ reason. If thing happen for reason. Kuɛ la reason in diɛn. Ma dee bi la ruɔ ja̱a̱ŋ wala thil mi ciek kɛ. Ɣän mɛ ci ku ben luaam mi lo̱k ɣöö Luaak kɛ cɛ lɛ la duŋ Junub. Luaak mi lo̱w jɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ i̱ ba nuɔ̱ɔ̱ri ruac ɛ bänä. Kuɛ la ɛ reason in diɛn. Bi rɔɔd kulɛ mi thiec. You can go on and on and on and on and on and on. Fɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn mi lat ruac mɛ. Kuan nɛy diaal kɔn kuɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ majority yɛn nɛy kɔn tekä la nyin tämɛ. Ta̱yɛ raar yɛn diaal. Bi rɔɔd thiec ɣöö if mi ŋuak mi la kuɔ tuɔɔk kɛ reason. Ci Kuoth ɛ ci kɔn nööŋ raar. Mi nööŋ kɔn raar bä kɛ reason. Ɛ wä reason. Kä dhɔr ma jiäk ɛmɔ ɛ wä reason. Okay. Mi cɛ kua wä wä reason. Ɛ ca reason ɛn jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c. Malɛ na rɔ jiö kä ŋu banɛ kulɛ lɛl kɛ kui̱dɛ mɔ. Ku la wä mi ken an run ni thiec. Ɛ ken a rɔ thiec kɛ kucin di cir kɛ tiri. Kuoth dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ciën kɛ luk. Ŋa̱c jɛ ta̱a̱ ji̱ tɛr diaal, that's okay. Kɛ ɣöö ɣän ram mi kɛl kä nɛy te ci kɔn thiec. Kɛ kucin di cir kɛ tiri. Go̱o̱rɛ wä bi rɔ thiec. Kuoth dhɔn ran thukɛ. Piny wek kɛ wä wäärä guamɛ. I hope wä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nhöök nan in canɛ nyɔɔk nen in täm bä min nyuuth kɔn in rɔ̱dan. Go̱o̱rɛ wä bä banɛ rɔ̱dan thiec kɛ kucin di cär kɛ tiri. Ɛ jɛn banɛ ben raar rɛy ri känɛ mɛ. Kɛ ɣöö ci yɛn nɛy diaal kɔn la wä luaak Kuɔth gat rɛy Jesus, gat rɛy Yecu, Mary. Wa cɛ lar bä ɣöö dɔŋ thiek kä ba kulɛ lep ji̱. Thiec yɛ ba kä mi. Thil mi dee rɔɔdɛ ben, mi pärkɛ ben. A bɛ jɔɔy lɔrä ba. Bi kɔn lät kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö kɔn wa a kɔn kuɛth li̱th. Ca kɔn kuɛth ɛ Kuoth ni kä duer Adam kɛnɛ Eve. A ɣöö ca na la̱r i̱ kakä kuɛth rɔ̱dun rɔm römdun. Kɔn wäri mi canɛ ca̱r inɔ. Mi canɛ bi ca̱r inɔ bä. A bi cuarɛ ni na i̱ mal, i̱ mal. Ɛ i̱ South Sudan. South Sudan, South Sudan kä tɔ̱n ku thuun wäri. A South Sudan ni kulɛ gaŋ thi̱n. Run bi cuɔl duɔth ɛ pi̱c. Bɛ lɔ duɔth ɛ pi̱c. But ci bi lɛ duɔth la duŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kuan lɛ thuti. I̱ kɛ ɣöö tɔ̱ mi yual South Sudan. Ji̱n car wi̱diw gɔaa. Ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Ɣɔw wɛɛkɛ ɣɔw guäär, wɛɛkɛ ɣɔw guäär gua̱a̱mɛ. Kä gua̱a̱ bä la gɛɛr kɛ jɛ wa cämɛ nanɛ määth. Tɛ gua̱a̱m yɛ ben thi̱n inun. Ani bia tɛ mal. Ɣän i̱ thiecnɛ rɔ̱dan. Wec nuɔ̱ɔ̱ri. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri thukɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ naan tämɛ. Nɛy ti kɔn ci cär kɛ wäär kɛnɛ cieŋ däär. Kä dɔ̱ŋ ci ka liŋ ɛ wee ci nɛ wä li̱w wanɛ mɛ walɛ ci nɛ wä li̱w wanɛ mɛ run. Ti dɔ̱ŋ te ca wut yɛ luɔc kä lätkiɛn. Ŋa̱c yɛ dɔ̱ŋ ci kɛn car ɛlɔ̱ŋ.